cerco eléctrico con sensor de movimiento activado. Ahí está, con el sensor de apertura, el pulso, que es este, cerca, y alarma con lo que es su cerca electrificada. Alarma de pánico. Ahí está desactivada. Activada. Pánico. Y con sensor de puerta. Venta e instalaciones 55 85 62 94 52. Seguridad total. Presupuestos a tu medida. Y con garantía por escrito de 1 año. Llámanos, no te arrepientes, no te vas a arrepentir. Gracias.